Kedamtang Aru niphai 22 arni All Assam Karbi Students Association mate AAKSA Biswanath District Committee atum pen patirpi ponsi Biswanath alongri along pen Assam Direct Recruitment along Grade 1, Grade 2, Grade 3 lapen Grade 4 avoreng kachepalongdun bang 90 atum aphan karcho padopon. Bangso karcho achaimek along All Assam Karbi Students Association mate AAKSA Biswanath District Committee amaiphu Horenjit Teron pen mei chepahemphu ponsi kadokave bang 90 Assam Direct Recruitment along voreng kachepalongdun atum aphan karcho padoponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Biswanath District Jailer Robiram Ingti, Khogen Bey, Assistant BDO Anima Beypi, Panchayat amaiphi Renuka Terangpi, Raju Ronghang pen kechenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi voreng anghoi kachepalongdun atum aphan arnam ahirjume hangpidunsi mesen pen jaimek pechunpon. Bangso along All Assam Karbi Students Association chunbang Sarsing Terang, dunmeiphu Nirmal Teron, bidisar Mongol Bey pen kechenglok AAKSA along klembangphu klembangphi atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.